Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal. Nou get bann tit. Nonb de bann viktim lor larout li an bes a Moris, me bizin res touzour vizilan. Nou komemor an sa dimans lazourne mondial souvenir de bann dimoun ki finn mor dan bann aksidan larout. Apartir demin, donk lindi 22 novam, bann pasian a o risk ek personel lasante, zot pou kapav resevwar enn booster doz vaksin Pfizer-BioNTech dan 11 sant vaksinasion atraver pei. Lapolis pou bien sever anver bann seki pa respekte bann mezir saniter ki prekonize par lalwa. Ena 31 dimoun ki finn gagn kontravansion yer dan Grand Baie pandan enn loperasion lapolis. Latelevizion a loner azordi, se lazourne mondial televizion. Ek deor, l'OMS pe exprim so gran inkietid fas a logmantasion bann ka COVID-19 dan Lerop. Mersi madam, misie pou fidelite a sa zournal an kreol morisien. Nonb de bann viktim lor larout li an bes dan Moris, me bizin res touzour vizilan. Konsta de bann otorite lokal ki finn komemor an sa dimans ki lazourne mondial souvenir de bann dimoun ki finn mor dan bann aksidan larout. Levennman ti fer dan Sorez an prezans Prezidan Larepiblik par interim Eddy Boissézon, lor plas minis Transpor Interyer Alan Ganoo finn lans enn lapel a bann otomobilis pou ki ena plis pridans, sirtou avek lapros de bann fet fin dane, avek laksan lor larediksion vites o volan. Bann detay avek Abdel Bolaki. Enn lavi fose dan enn aksidan de larout sak 24 segonn lor le plan global. Pou reflesi lor sa sitiasion trazik la, Lenasion Zini finn dekret le 21 novam kouma lazourne mondial di souvenir de sa bann viktim la. A Moris, lakomemorasion finn ena lie se dimans devan lastel de Sorez a Pailles, kot 10 dimoun ti trouv lamor dan enn aksidan bis an 2013. Enn seremoni solanel sir plas avek enn depo de zerb par le prezidan de la Repiblik par interim, Eddy Boissézon. Minis Transpor Interyer, Alan Ganoo. Lord Mer par interim, Daniel Augustin. La PPS Doreen Chokori, entre autres. Le tem ki finn retenir sa lane la, se la rediksion de la vites o volan. Bann lotorite lokal pe reiter zot lapel a bann otomobilis pou plis de pridans lor larout, sirtou a lapros de bann fet de fin dane. Nou pe fer le maximum ki nou kapav an term de sansibilize, an term de konsiantiz lapopilasion, an term de met bann nouvo infrastriktir lor larout, an term de sanz lalwa pou rann bann santans, bann penalite pli dir. Azordi, mo profit de sa lokazion la, ankor enn fwa, pou fer enn lapel a tou nou bann kondikter, a tou nou bann izaze de larout, de fer bien atansion. Enn moman dinatansion, enn segonn d'enn derapaz, kout lamor enn inosan. Le Konsey Nasional lor Lasekirite Routier pe konstat enn bes dan le nonb daksidan fatal dan Moris. 95 viktim de zanvie a se zour kont 116 pou lamem period an 2020. Me enn mor se enn de tro, selon so prezidan. Bann viktim de larout inn bese danviron 20% kan nou konpar mem period lane dernier avek period sa lane la. Donk, ki finn amenn sa bes la? Ena enn variete de fakter, ena bann mezir ki finn pran, bizin kontigne lor sa ligne la, e nou tou ansam, nou bizin met latet ansam pou nou aret sa bann trazedi evitab la. Levennman dan Sorez ti konpran osi bann priyer interreliziez an omaz a bann viktim, ek bann personalite prezant finn finalman efektie enn lanse de balon an souvenir a tou bann dimoun ki finn desede dan bann aksidan de larout. Nou koz aster enn vole COVID-19 dan sa zournal. Nou ti pe dir dan tit, apartir demin lindi 22 novam, bann pasian a o risk ek personel lasante ki finn konplet zot bann skema vaksinal pou kapav resevwar enn boost doz vaksin Pfizer-BioNTech. Vaksinasion pou fer dan nou bann sink lopital rezional pei. Pou bann lezot dimoun ki finn resevwar zot deziem doz vaksin ena 4 mwa, zot pou kapav al dan bann 11 sant vaksinasion pou ki zot kapav gagn enn doz rapel Johnson and Johnson. Migan Pounapanaken donn nou bann detay. Kanpagn vaksinasion kont COVID-19 pe pas a enn nouvo letap. Apartir demin, vaksin Pfizer-BioNTech pou administre kouma booster dose pou bann pasian a o risk ek personel lasante ki finn konplet zot sema vaksinal ena 4 mwa. Lexersis la finn prevwar ziska le 30 novam dan tou le sink lopital rezional. Bann pasian a o risk pou kapav ale dan lamatine, alor ki vaksinasion finn prevwar tanto pou bann manm lasante. Nou pe koumans administre nou booster dose dan nou sink regional hospital pou bann personel lasante ki dan piblik e osi bann high risk patients, setadir bann pasian ki ena kanser, bann pasian ki dan dializ, pe fer transplantasion organn, ek nou ena osi bann personn ki ena atenn trizomi, ek nou ena osi bann ki ena bann problem respiratwar sever. Minister Lasante finn osi prevwar trwa karavann pou administre booster dose Pfizer a personel bann klinik. Demin touzour, 11 sant vaksinasion pou ouver ant 9 er ek 3 er tanto pou permet a bann lezot dimoun ki finn konplet zot sema vaksinal ena 4 mwa resevwar enn doz rapel avek vaksin Johnson and Johnson. Dan nou 11 sant de vaksin ki nou pe administre premie doz, le vaksin Johnson and Johnson, e nou pe osi administre booster dose Johnson and Johnson. Irrespective of vaksin ki zot fer, setadir si zot vaksin Covishield, AstraZeneca, Covaxin, Sinopharm, zot pou gagn enn booster dose de Johnson and Johnson. A note ki vaksinasion pou bann zenn 15 a 17 an ki pa frekant enn letablisman skoler pe repran demin dan loditoriom Octavier Réduit. Zot lafondasion sistem sekirite ek lasante ki finn met anplas pou lit kont lapandemi COVID-19 sirmene, zot strese ek zot viv konstaman o servis bann lezot frontliner. Se sa bann brav individi ki fer tou zot posib pou protez lapopilasion. Plas dan sa reportaz la ki signe Sarah Ono avek bann temwagnaz de sa bann veritab ero la. Nou get zot. Nou dan lopital ENT. Ant bann malad COVID-19 ki pe arive o kotidien avek bann konplikasion de sante ek laper ki zot kontrakte zotmem leviris, bann medsin pe aktive opre de bann malad 20 er par zour, 7 zour lor 7. Nou pran gran kouraz, parski nou kone, nou pe tande ki sitiasion dan nou bann sink lopital osi, se tre serye. Ena boukou dantre nou, apre enn semenn, pou bizin izol zot lamezon, me ena boukou ki pena lasans pou fer izolasion alamezon, zot pou bizin al dan bann plas spesialize pou fer izolasion. 4000 infirmie, don bann retrete ki'nn raple an servis, pe travay dan bann lopital de lil. Zot bann premie a fer fas a linkonpreansion de bann pros de bann malad. Dan sa period de kriz la, bann infirmie, ners, bann healthcare assistant, zot pe travay nwit e zour e nou pe demann zot, zot kooperasion. Li pa tro korek pou nou fer enn healthcare workers bashing dan sa kriz ki nou pe viv la. Mwa, mo pe atann enn ankourazman de tout lapres e lemedia. Bann polisie, zot osi expoze a lapropagasion di viris dan lexersis de zot fonksion opre de lapopilasion. Nou tou ena enn responsabilite. E lafors polisier, se vreman enn tas tre, tre ardi, tre difisil. E malgre sa, tou bann polisie ki aplike, zot pe fer tou zefor ki bizin. Nou finn etabli plis de 7966 kontravansion pou le non-port du masque. Sa pou dir ou lanpler de bann dimoun ki pa pe respekte bann mezir saniter. E nou fer enn apel a zot bon sans. An sa period de pandemi la, MBC, li ankor pli pros sekou pou tenir ou informe a tou moman. Lastasion de Radio Televizion Nasional pou kontigne zwe plennman so rol pou transmet bann informasion sir ek verifie. Direksion MBC pe salie bann zefor inlasab de nou bann frontliners pou lit kont sa viris la. Nou tou pe konbat pou asir bienet nou pei. LMBC pe prezant osi se pli vif sinpati a bann fami ki'nn perdi zot pros dan sa bann moman difisil la. Nou pa pou dir li ase, le maître mot se respe de zes baryer. Protez nou, se koumsa ki nou pou protez dimoun ki nou kontan. E dan tit, nou ti pe dir li, lapolis pou bien sever anver bann dimoun ki napa respekte bann mezir saniter ki prekonize par lalwa. Pou sansibiliz ankor piblik ek bann touris, lekip CID ek lapolis Grand Baie, avek lakolaborasion bann lekip intervansion di Nor, finn fer enn loperasion crackdown o komansman lasware, sete vandredi 19 novam, dan Grand Baie e dan bann rezion avwazinant. E pandan sa intervansion la, zot finn donn 31 kontravansion a bann dimoun ki napa respekte bann mezir. Enn reportaz Usha Mossai. Se pil 6 er tanto sa vandredi la, dan lakour biro CID de Grand Baie, lekip intervansion li pe ekout atantivman bann dernie instriksion. Zot ena bann long zer de travay ki pe atann zot pou fer respekte mezir saniter ki finn met an viger dan lepei. Ena boukou bann dimoun ki, bann piblik ki ase neglizan, zot pe promne, zot pe groupe bor lamer, zot pe piknike bor lamer dan bann shopping mall. E la, nou pe sorti pou sansibiliz tou sa bann personn la. E bann personn seki pe fer rekalsitran, definitivman, nou pou book zot pou sa bann ofans konsernan sa pandemi la. Direksion enn de mall le pli frekante de Moris. Vintenn de manb de lekip, zot tom lor bann personn ki pa port lemask ou ki finn pa port li bien. Tre vit, finn ena bann kontravansion, swivi de bann explikasion, bann konsey e bann ord ferm. Ler li grav, tou dimoun ki pa pe port zot mask, pa pe gard social distancing, bann dimoun ki pena kart vaksin ki dan food court, nou pe verbaliz zot, pena sans pou personn. Savedir, nou pe dimann lepiblik donn nou enn koudme dan sa lalit ki nou pe amene la. Konsernan lapolis, pa pou gagn sans ditou ar nou, zero tolerans, dimoun ki pou fer fi avek sa lalwa la, nou pou verbaliz zot. Malgre retisans de sertenn personn, lekip dintervansion finn res ferm, bann penalite li bien konsekan. Lapolis inn inplimant zero tolerans. Normalman, so lamann li tre, tre for e lamann la, li kapav koumanse depi 2000 roupi, li al ziska 500 000 roupi, e ena mem penn danprizonnman, nou pa pou toler personn. Apre enn peti poz, afin ki kapav verifie sitiasion lor laplaz atraver kamera CCTV, lekip finn al fer enn nouvo tourne. Le bilan de sa sware la, 31 kontravansion. Avi a bann piblik, lapolis pe res tre sever. Premie Minis finn dir li yer, valer dizour li napa anvizaz ki ena enn nouvo konfinnman. Gouvernman pou veye a gard enn ekilib ant bann aktivite ekonomik ek lasante piblik. E depi le zedi, depi le 12 novam dernie, finn introdwir enn seri restriksion pou aret propagasion COVID-19 dan pei. Bann otorite apel osi lapopilasion a respekte bann zes baryer pou limit latransmision viris. Dan reportaz ki pe vini, nou finn osi interoz bann manm piblik lor bann mezir ki zot pran ek osi lakestion enn nouvo konfinnman. Bann detay avek Megan Pounapanaken. Sa sofer taxi la travay dan Quatre Bornes depi biento 28 an. Sak zour, li veikil enn bon kantite pasaze, me avek COVID-19, li finn bizin modifie so bann labitid pou minimiz bann risk linfeksion. Priorite de priorite, kan enn klian pe vini, si enn personn, de personn, nou fer li rant par deryer dan lesans ki nou kapav, ki gard lespas e distans. Letan zot rantre, seki mo arive, mo fer, mo ena mo sanitizer avek mwa, ki mo donn zot pou dezinfekte zot lame, e momem mo ouver laport de mo loto, mo les zot rantre. Bann zes baryer fer dezorme parti nou kotidien. Port di mask, distansiasion fizik ou ankor itilizasion zel idroalkolik, otan zes ki kouple avek vaksinasion permet diminie bann risk kontaminasion COVID-19. Koumanse, ou pa kapav mars koumsa mintnan, ou oblize mete. Ou konpran, li fer laper si ou pa met sa. Ale ou pa konpran pou ou pa mete. E ou protez mwa mem. pou anpes mwa gagn malad la. Kan mo rantre, mo chek mo tanperatir avek mo sanitizer. Avek ogmantasion bann ka COVID-19 sa bann dernie zour la, bann dimoun ki nou finn zwenn dan kat born pe livre zot linpresion lor kestion enn nouvo konfinnman. Pou konfine la, kouma nou pou fer pou viv? Me nou bizin pran nou prekosion, dimoun, nou bizin responsab. Mo dir tou bann Morisien, pran prekosion, nou pa kapav ferm pei la. Nou bizin travay. Mo pa krwar dan sa, ki bizin met enn lockdown. Nou disiplinn noumem. Nou gard distans kot bizin distans. Nou evite pou nou sorti. Dan Beau Vallon yer, Premie Minis finn de nouvo soulign linportans respekte bann zes baryer. Pou Pravind Jugnauth, li inportan ena enn lekilib ant bann aktivite ekonomik ek lasante piblik. Lockdown, li pa enn badinaz sa. Li enn zafer extrememan serye. La, valer dizour, mo pa dakor ditou ki nou bizin al met enn lockdown. Sa pou fer boukou, boukou ditor, right, a nou pei. Me nou, kouma enn gouvernman, nou veye a se ki nou gard enn sertenn lekilib, aktivite ekonomik enn kote, me osi, biensir, lasante piblik, lasante de tou dimoun ki bizin, o maximum, bizin kapav proteze. Depi reouvertir bann frontier an oktob dernie, bann vwayazer ki pe vinn Moris, zot osi apele a respekte enn protokol saniter strik. From landing in the airport. Apre laterisaz dan airport, nou finn fer enn test. Partou kot nou ale, li bien sekirize. Ena bann polisie ki verifie si nou met nou mask. Dan lotel osi, pe fer bann test pou COVID. Wearing masks. They're also doing testing in the hotels. Wherever we go to, they've Partou kot nou ale, nou pran bann prekosion partikilie pou asire ki nou pe swiv tou bann prosedir. The sanitation was absolutely Bann mezir saniter zot absoliman partou ek bann nouvel lor Facebook zot ti fos. Sitiasion isi pena nanye a vwar avek seki mo finn lir lor Facebook ek internet. Depi le 12 novam dernie, ena enn seri restriksion ki finn introdwir pou frenn propagasion COVID-19 dan Moris. Seki met fin a sa sapit konsernan lapandemi COVID-19, nou koz aster la televizion. Depi aster la 25 an ek a linisiativ l'UNESCO, nou selebre an sa 21 novam lazourne mondial televizion avek bann nouvel teknolozi, bann tablet, smartphone ek bann gadget ki sofistike, ki pe pran de plizanpli plas dan nou lavi. Me avek larive COVID-19, nou finn demontre ki lateknolozi li napa aksesib a tou dimoun, me ki latelevizion nasional li bel e bien la. Enn reportaz Ria Rambojon ek Adrien Valère. Televizion finn invante an 1926. Li finn revolisionn difizion informasion. Sa lekran ki ti pe difiz otrefwa nwar e blan finn evolie avek so letan. Se an 1965 ki finn inogir Mauritius Broadcasting Corporation. Li finn koumans avek enn sel chaîne difizion ek aster la li finn pas a prodiksion ek difizion santenn lemision tout lazourne, san bliye randevou de tou le zour, asavwar zournal televize. Apartir de 99, nou lans nou dan enn baz 24 er. Nou ena azordi enn total de 17 chaînes sur la MBC. Donk, nou ena televizion pou tou le gou. Nou ena tout enn panopli de chaînes ki kapav reponn a latant de tou bann Morisien. Dapre Marie-Josée Baudot, ansienn animatris ek direktris dantenn a la stasion Radio Télévision Nationale, sa louti la indispansab. Moi, ce qui me marque, c'est l'esprit d'équipe, parce que nous étions une toute petite brigade, peut-être une dizaine de personnes, et on s'occupait des trois chaînes télé, de la programmation. Televizion pa rezim li a divertisman ek informasion, so invansion finn osi kre enn miltitid profesion, ant ot kameramann, monter, zournalis ek inzenier dan domenn odioviziel. Nou retrouv ou avek paz internasional zis apre sa poz piblisite la. En été, faites-vous plaisir en savourant les délicieuses glaces Miko en famille ou entre amis. Miko. Miko, bonheur à partager. Un produit made in Maurice. Zot krwar nou pe al travay la? Pa vreman. Parski Winners, c'est plus qu'une compagnie, c'est nou fami. On rit ensemble, on mange ensemble, on se soutient, on s'entraide. Et tous les jours, on apprend à donner le meilleur de nous-mêmes. Parce que je travaille pour le numéro 1, moi aussi, je suis numéro 1. Chez Winners, ma carrière avance tous les jours. Winners recrute. Présentez-vous dans un de nos magasins ou contactez-nous sur recruitment@winners.mu. Deor, Lorganizasion Mondial Lasante finn exprim so gran inkietid fas a logmantasion de bann ka COVID-19 dan Lerop ek finn met an gard kont lamor posib anviron 500 000 dimoun disi mars 2022 si napa ena bann mezir irzan. Retour dan Moris, aster la nou koz letan sitiasion, enn divan leze pe soufle dan nou rezion. Previzion aster la, lesiel pou mi kouver aswar ek demin avek bann onde okazionel lor oter. Tanperatir minimal pe varye ant 17 ek 19 degre lor plato ek ant 22 ek 24 degre lor bann rezion lakot. Lesiel pou vinn tanporerman niaz demin apremidi dan lwes ek lor plato santral avek inpe onde lokalize. Tanperatir maksimal pe varye ant 26 ek 28 degre lor plato ek ant 30 ek 32 degre lor litoral. Divan lest nord-est anviron 15 kilomet par er, lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sid-west lord 1 met 50. Mare pou ot demin 2 er 16 ek 13 er 34. Mare li pou ba 19 er 37 ek demin 7 er 40. Soley pou leve demin 5 er 21 ek pou al kouse 18 er 31. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware, sirtou enn bon koumansman lasemenn. Orevwar.